Веретенниковъёслэн семьязы кык пиналзы, бадӟымез нылпи садэ ветлэ, нош покчиезлы арес тырмиз. Марина оске, Арсенийлы арес но ӝыны тырмытозяз ясли юртэз ӝутыса вуттозы. Анайлы ужаны потыны кулэ, нош пиналэн пукыны нокинлы. Веретенниковъёсын ӵош ясли юртэз возьмась семьяос Эграын ӧжыт ӧвӧл. 644 нылпи сыло очередьын. Соос пӧлысь 234 нылпи со одӥг но ӝыны аресъемысь куинь аресозь. Соин милям ёросын кылдӥз сыӵе кулэлык пуктыны кык нылпи сад, ясли сад тани та нылпиослы. Лэсьтӥськон ужъёс Эграын гужем пумын кутскизы. Ӝутэмын луоз кык ясли, котькудӥз быдэн 80 покчиослы чакламын. Туннэ нуналлы дасямын ни фундамент, полъёс, али кирпичный кладка лэсьтӥське, но коммуникациос ясли борды пуктӥсько. Ужъёс дышетон ӧрез азинтон федерал программая быдэстӥсько. Со кык арлы чакламын. Программая Удмуртилы миллиард манетлэсь ятыр коньдон висъяськоз. Оглом 21 ясли ӝутэмын луоз. Туэ ар пумозь вуттэмын луыны кулэ 15-ез. Соос пӧлысь кыкез юрт Эграын. У строителей всегда такая задача: в кратчайшие сроки сделать максимальную выработку. С 8 до 10 работаем. На данный момент около 50 человек на объекте находится, не считая техники. Лэсьтӥськонэн ӵош яслиосын ужасьёсты кутон уж но мынэ. Та вакытлы юнматэмын ни кивалтӥсьёс, заведующийёс. Но шугъяськонъёс но вань, пусъё дышетонъя управлениын. Ёросын уг тырмо визьнодасьёс. У нас определены будущие заведующие этих ясель, и они сейчас работают по набору своих штатов, в том числе воспитателей. Работают с нашими высшими учебными заведениями, откуда могут поступить новые кадры, для того, чтобы специалисты были, ну, соответствующей подготовкой. Та ар пумын лэсьтӥськон ужъёс йылпумъямын луизы ке, вуоно арын лицензи басьтозы, пусйизы ёрос администрациын. Озьы бере, тулыс яке гужем кутсконын покчиос яслие мыныны быгатозы ни. Елена Егорова, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.